Selâm aleykum, ürmetli seyirciler! Bu UA TV, studiyada Ukraina haberleri, bugün oktâbrniñ dörtü, cuma aqşamı künü. NATO yardımı ile Ukrainada kibernetik ücümlarğa qarşılıq kösterecek merkez meydanğa ketirilecek. Bunı bağlaşımnıñ baş kâtibi Brükselde keçirilgen matbuat konferentsiyası vaqtında bildirdi. Qayd etti ki, NATO Ukrainağa 2019 senesi keçirilecek prezident ve parlament saylavlarında kibernetik ücümlarğa qarşı areket etmek yardım etecek. Bugünde NATO Ukrainağa kirişüv ıntıluvlarınıñ ya da kibernetik ağlarnıñ bozulıp açılmasını baş etip olacaq yardımcı usullardan biri olğan kibernetik ucumlarğa qarşılıq kösterecek merkezni meydanğa ketirmege yardım ete. NATO ortaqları Ukrainağa trast fondları yardımı ile kibernetik qoruvnıñ pekitilüvinde yardım ete. Büyük Britaniya Tış işler nazirligi Rusiyeni bütün dünyada kibernetik ücümlar etkeninde qabaatladı. Bu aqta Büyük Britaniya kibernetik telükesizligi milliy merkeziniñ saytında haber etile. Beyanatta Rusiye istihbaratı bir qaç şirket ve tedbirlerge kirişkeninde qabaatlanıla. Büyük Britaniya Tış işler naziri Jeremy Hunt böyle kibi areketler halqara uquqnı bozğanı aqqında bildirdi. Büyük Britaniya mudafaa naziri D. Gavin Uilliamson onıñ sözlerine qoşuldı. Brükselde NATO mudafaa naziri ile körüşüvden evel Rusiyeniñ areketleri aqılsız olğanını dedi. Böyle areketler ulu devletke ait degil. Bu bir de bir red etilgen devletniñ areketleri. Biz ortaqlarımız ile bu mesele boyunca çalışmağa devam etecemiz, çünki böyle kibi areketler devam etilmesi iç mümkün degil. Ukrain konsulınıñ keri yiberilüvi aqqında Macaristannıñ qararına Ukrain Tış işler nazirligi mütenasip olmağan dedi. Bu aqta Ukraina diplomatik müessiseniñ matbuat hızmetinde haber etildi. Qayd etildi ki, macar konsulı uquq bozğanı sebebinden keri yollanıla, ukrain diplomatı ise esassız. Evel Ukraina Macaristan konsulını istenilmegen şahıs olaraq ilân etti. Üç kün devamında o memleketni terk etmege kerek. Cevap olaraq Macaristan ukrain konsulını keri yollay. Diplomatik qavğa sentâbrde başlandı. O vaqıt internet ağlarında bir video peyda olğan edi. Videoda Beregovo şeerinde Macaristan konsulı ukrainlerge öz memleketiniñ pasportlarını bergeni körmek mümkün. Bütün bu vaqialar Macaristan konsullığında olıp keçe. Bundan soñ pasport saipleri Macaristanğa sadıq qalacağında ant eteler. Diplomatlar ise Ukraina ükümetinden ekici vatandaşlığınıñ aluvını gizlemege çağıra. Ukraina Tış işler naziri Pavlo Klimkin böyle areketler Viyana konsullıq munasebetler şartnamesine qarşı kelgenini bildirdi. Ukraina Yuqarı Radası ukrain tiliniñ devlet tili olaraq çalışuvı aqqında qanun leyhasını birinci muzakeresinden soñ qabul etti. Bu qanun leyhasına 261 halq deputatı qol tuttı. Vesiqa bütün memlekette yaşayışınıñ episi saalarında ukrain tiliniñ qullanuvını idare ete, oqutuv tili ukrain, Milliy azlıqlar ve tamır halqlar içün ise tuvğan ve ukrain tilleri ile birlikte keçirilecek. Bunıñ ile Milliy komissiya teşkil etilecek, o, ukrain tiliniñ standartlarını tasdıqlaycaq, şu cümleden, doğru yazuv, ıstılaat, derslikler. Qanun leyhasınıñ birinci muzakeresinden soñ qabul etilüvini Ukraina prezidenti de alğışladı. Ümüt etem ki, ekinci muzakerege deputatlar uyğun dep leyhanı azırırlar. Bir taraftan, bu qanun devlet tiliniñ statusına uyğun kelmek kerek, diger taraftan, Avropa standartlarına doğru kelip, memleketimizniñ milliy birligine yardım etecek. Avropa insan aqları mahkemesi Oleg Sentsovnıñ Rusiyege qarşı açqan davasını baqıluvğa aldı. Bu aqta Telegramda Agora halqara uquq qoruyıcı gruppasınıñ reberi Pavel Çikov yazdı. Onıñ sözlerine köre, mahkeme rejissörınıñ şikâyetini Ukraina. Rusiyege qarşı Qırım ilhaqınen bağlı açqan davasınen birleştirdi. Davada Rusiye akimiyeti Sentsovğa dair eki maddeni bozğanı aqqında yazıla, serbestlik ve telükesizlik aqqı ve iskencelerniñ yasaqlanıluvı. Rusiye mahkemesi qanunsız sürette ukrain rejissörı Oleg Sentsovnı terrorcılıqta sahte ve uydurma qabaatlardan 20 yıllıq şiddetli apis cezasına maküm etti. Siyasiy mabüs 144-nci kün açlıq tuta. Kıyivde birinci Ukraina-NATO forumı keçirilmekte. Şimal-Atlantik bağlaşım aqqında tafsilâtlı malümat ögrenmek ve teşkilâtnıñ qurulışı ile tanış olmaq içün paytahtta memleketniñ eñ faal studentleri toplaştı. Daa Ukrainada NATO ömürge keçirgen ve kerçekleştirmege planlaştırğan leyhalar aqqında bilmek içün. Forum gençlerniñ yardımı ile ukrain toplulığında bağlaşım aqqında şekillengen uydurmalarnı yoq etmek maqsadınen keçirile. Ukrainada NATOnıñ Malümat ve vesiqalar merkeziniñ temsilcileri siyasetçiler ve ekspertler, studentler ile muzakereler keçirdi. Forum eki kün devam etecek. Mı do NATO prohaçami ne ydemo. Bağlaşımğa NATOnıñ resmiy bir ortağı olmaq niyetinen qoşulmağa isteymiz. Cenkte köstergen areketlerimiz, Silâlı quvetlerimizniñ tecribesi NATOdaki ortaqlarımız içün emiyetli ve qıymetlidir. Bizim askerlerimizni idman etkende qoşma malümat elde etilir. І зараз питання ці якраз кібербезпеки. Şimdilik kibernetik telükesizligi suallerini, umumiy mudafaa suallerini muzakere etemiz. Bu muzakerelerde ögrengen malümatnı biz, ukrain studentleri, öz bölgelerimizge ketirip tarqatacamız, çünki adamlarda bu sualge umumiy bir meraq olmağa kerek. Merametlik dersleri Ukrainanıñ episi mekteplerinde ayvanlarğa insaniyetli munasebet olmaq kerek olğanı aqqında dersler keçirildi. Aktsiya Bütündünya ayvanlar kününe bağışlanğan. Mektep talebeleri öz ayvanları aqqında aytıp berdiler. Bunıñ ile saibi olmağan mışıq ve köpekler ile özüni tutuv qaidelerini ögrendiler. Учні колегіуму беруть участь. Oquv yurtunıñ talebeleri çeşit hayriye leyhalarda iştirak ete, şu cümleden, evsiz ayvanlarğa kelgende ayvanlarğa yem, baquv vastalar toplaymız. Üyken sınıflar talebeleri ise ayvan yetimhanesine olarnı alıp bara. Qaytqan soñ mektep talebelerine ayvanlar aqqında tarif eteler. Balalar ise o yerden bir de bir ayvan almağa isteseler, ana-babalarınen kelişip bu meseleni çeze bileler. Kıyivde Ukraina cıyma taqımı Invictus Games yarışlarına azırlıq körmege başladı. Invictus Games, bu cenk vaqtında yaralanğan askerler içün keçirilgen halqara yarışlar. Yarışlar oktâbrniñ yigirmisinde Sidneyde başlanacaq. Ukrainanıñ taqımında on beş adam, medaller elde etmek içün olar altı yönelişte yarışacaq, yaldav, yengil atletika, ayaqmaşna sportı, pauerlifting, trenajörlarda küreş çeküv ve oq atuv. İdmanlar eki afta devam etecek. Команда собрана. Taqım teşkil etildi, ğalebe qazanmaq azırmız. Bazı ufaq-tüfek işlerimiz qaldı. Er bir sportçunı kereklige yaqın olğan alğa ketirmege tırışamız. İdmancı olaraq biraz qasevetlenem. Ava suvuq, iç bir kimse hastalanmasın dep qorqam. Ми хочемо самі, щоб ще на вулиці. İdmanlar taze avada keçirilgenini özümiz isteymiz, çünki yarışlar hanede degil, açıq stadionda keçecek. Yağmur yağsa da, yağmasa da, er alda tüfeknen atılar açıq avada olacaq. Ukraina Invictus Games yarışlarında ekinci kere iştirak etecek. Bıltır yarışlar Torontoda keçirilgen edi. O vaqıt ukrainler 14 medal elde etken edi. Dünyanıñ 17 taqımı arasında bu eñ eyi neticelerden biri olğan edi. Bu sene 18 taqım olacaq. Oyunlarğa da Poloniya taqımı qoşuldı. Ürmetli seyirciler, bu daqiqağa bu soñki haberimiz edi. Daa da çoq haberlerni sizler uatv.ua saytımızda oquy bilesiñiz. UATV ile oluñız, sağlıqnen qalıñız, körüşkence.